I dey tell you, my papa say to craze no bad, na the waka wey dey inside. Three madmen go meet the psychiatric doctor yesterday for Yaba. Say, "Doctor, we don well, we wan go house." Na im doctor ask them, "Where una dey stay?" They say, "Number 14 Jibowu Street." Na im doctor ask them, "I wan ask una three questions. Who get am go go house." Na im doctor say, "If they give you 2 million," he ask the first madman, "wetin you go take am do?" Na im the first one say, "I go use 1 million chop suya." Na im the doctor say, "No worry, na now your craze start. Sit down here." Na im they call the other one. "If they give you 2 million, wetin you go take am do?" He say, "I go just call taxi, buy fuel, put 2 million, or tell am make they drive the filling station until fuel finish." Na im doctor say, "Nice one, na you well pass." Na im they call the last one. "If they give you 2 million, wetin you go take am do?" Na that one wey shock me pass. He say, "I go buy." People wicked for this Lagos o. He say, "I go play naira bet, straight winning with 500,000. Then I go just go take the 500,000 wey remain, build house for cemetery. I no wan when anybody disturb me. All my neighbors dey sleep." My brother, igbo bad o. One guy smoke igbo from Mushin. The igbo tell am say make e go Oshodi go dey load bus. E no be driver, e no be conductor. E just see one empty bus, e just stand near am. One woman just come, "Ore," e say, "Wole." Another woman come again, Edo State, e say, "Joko." One man just come, Ikotun, e say, "Join them." After e don load different destination, e no know say another madman like am don come. That one just say, "Oshodi," and na Oshodi dem dey o. Na e say, "Join, na you be the last person." And una go dey do like say I no dey try na. Na wa o. This is easy to make people wey get problem laugh. If you no fit laugh here, your problem pass my gift. As the guy load the bus finish, na im the igbo spirit tell am say, "Go your house, go dey sleep." Na the guy cross Oshodi, go house, go sleep. Bus wey load 8 a.m. for morning, by 2 for afternoon, the bus never comot. Na one woman come dey shout, "Now wey this bus never comot since morning, we dey here afternoon, when I go reach Edo State?" Na one girl shout, "Jesus!" I tell the man Ikotun, he say, "Enter." I no know say na Edo State bus I enter. The God wey save them, na one agbero wey dey that park come meet them. He say, "Make all of una come down. This bus no dey go anywhere. E don dey here 4 years. Engine no dey." My brother, if you wan rent house for Lagos, no rent house for dry season o. Rent house for rainy season. Na that time you go know say there is difference between house and yard. Where I stay for Edo State, dem dey call am GRA, Government Reserve Area. Now I enter Lagos, I dey find GRA, I no see o. Somebody come tell me make I go Lekki Phase 1. As I reach there, the agent tell me 1 million. Since my money no reach, you know say poor people dey get solution to every problem. Another man come tell me say island dey for Mushin. Now I go there, the agent tell me one two. Now I rent 99 years. I no know say no be GRA I wan stay o, say na ERA, Erosion Reserve Area. The whole flood for Lagos, na my room e dey come stay. I go show for Abuja, then they call me, "Young Prince, where you dey?" I say, "I dey show." They say they come house. As I reach my room, erosion don enter my room, remove plasma TV for wall, go drop for the next street. Wetin vex me pass, my home theatre, e no dey socket, e dey gutter, and e dey play music dey go. The one wey provoke me, erosion naked person daughter, drop her for my mattress, lock door. I no do anything o, I be Christian. This comedy no be easy work o. People dey think say comedian, no be to make person laugh. No, no. Comedy na very difficult work. Why I know say comedy hard? Na when dem call me from Oshodi, that their barrack. Person call me, "Hello, is that Igwe Henry comedian?" I say, "Yeah." He say, "This is a Major Yakubu." As I hear Major, I cut the call. The guy call back. He say, "Kai, don't cut my call. We know where you live over. We are having our end of the year party in Oshodi. Come and crack us off." Eh? For soldier, me, crack joke for army. Wetin pain me? Na im dem tell me, "Kai, we have to give you the rules. If I crack any joke wey e no funny, I go shoot gun over." I say, "Oh boy, no be small thing o." When I reach the event, every Everybody wear khaki, army. Nobody dey laugh o. I crack first joke, dem shoot gun. Go why? I say, oh boy, dem mean am. I say, abi I no funny? I crack second joke, dem shoot gun. Bow, bow. I say, these people dem mean am true true. For my mind, I say, this third joke wey I wan crack now, whether e funny, e no funny, I go talk am anyhow. I talk the third joke. Dem no shoot gun. Everywhere quiet. I say, e be like say na nonsense dem dey like hear for this barrack. I crack another one wey no make sense. Everywhere quiet. As I wan crack the third one, na im one small pikin come meet me. He say, "Bros, no vex o, when you come this show, dem give you rules?" I say, "Yes." He say, "Wetin dem tell you?" I say, "Dem talk say if I crack joke wey no funny, dem go shoot gun." And the pikin ask me, say, "This thing wey you talk now, for your ear, you funny?" I say, "Not really." Say, "You know say dem no shoot gun?" I say, "I surprise." Na the boy ask me, "And you no run?" I say, "Why I go run when dem no shoot gun?" He say, "Climb the stage. See that red light?" I say, "Yes." He say, "Na bomb. Dem wan bomb you." My brother, the best tribe for this world na Igbo. Igbo na the first language wey dem speak for Bible. Eh? The book of Matthew says, "There was a certain man from the city of Abia." Can I talk to somebody tonight? When Jesus wanted to raise the dead child, he spoke Igbo. He said, "Taa, nwata kunie." The Hebrew say, "Na Talitha kumi." Can I talk to somebody tonight? You say what? Can I talk to somebody tonight? Chairman, I don't know. My spirit said I should prophesy to you. You will make it before 2042. How many years be 2040? How old are you now? 48. Hey, I thought I did 93 be that. Watch Lots of Laugh on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Laugh. Let's make your day.